Haimena ze tingchu mai zai haimena ze kelum, I Ahuingkum ne namai kepeikeu zie 5 kum 2023. Keringmai hechu gu Zeme News karchibe sa mangka, I ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai pau gai ra de lei. Audio Jungle. Audio Jungle. Anui ram dei India kedei gu capital Delhi ge Jantar Mantar ge nta chi kaksam ramme langkereu langkereu kane ne protest tew hingdu ze chige bambe ze anui haimena chi la lu gu lei. Kagene anui ziemmena kekieme chige ngkau tatewbe ne Jantar Mantar ge protest tew ze kezau ze kakevuang meibe ze ziemmena kekieme chi mak ze la lu gu de lei. Chige Jantar Mantar ge nta chi kaksam ramme keleu zai chige kakevuakbe ze mpuimi heleume ramme, wrestlerme ramme taige Brij Bhushan kacheubepeu nta chi kakesangbe peu zai chirun mak ze politics kedu tat che bambe peu ne mpuimi heleume ramme, wrestlerme ramme taige kahebabe ta zai mi melung gai lakbe ta ramme, i makbe ta ramme tewbibe ziegene pe peireige FIR tew de lei ze sa lei. Zai chize FIR zane Supreme Court hetu tube ki anui ram dei India kedei ge dilangbe bam gene rang gaibe besai sui ze FIR zane tew gai de lei kagene chuna ria kachangbe pe dage tui mak zai nim mak ze bambe ziegene penui ze chige sau mak lusui ze Jantar Mantar ge protest tew hingdu ze bam de lei. Chige nzimai tingnai mipui ge Jantar Mantar ge keleu kedibe pa kakedai de lei ze sa lei. Pelam zane Jantar Mantar ge protest tew ze bamme nta chi kakesam ramme langkereu langkereu kane chige bam hingdu ze bambe ge nzimai ndamai kakge langna langchum ne tingrui ndu gaibe be gene chige wrestlerme ramme gu paikam zai paizie ramme chim kam di de lei ze sa lei. Zai chige paikam benai paizie keki ze chim dibe ziegene wrestlerme ramme ne hela gene paizie zai paikam ze teiwang rage rang gaibe ze helame ne teiwangbe du ze Delhi Policeme ne pelung tei gu rage alert tew mak de lei ze sa lei. Zai chige Delhi Policeme ne paikam zai paizie du ze pelung tei gu rage alert tew makbe ziegene chige wrestlerme ramme zai nta chi kaksam ramme Jantar Mantar ge bambe nai a Delhi Policeme kakge hegei pat de lei ze sa lei. Zai chige hegei patbe gene nta chi kaksamme zai chige Jantar Mantar ge bamme peu zai wrestler peu dage pe pei ge hezam kedibe tewpat ni de lei ze sa lei. Chige nzimai tingmui ge policeme nai a wrestlerme kakge hegei pa kakedaibe ziegene Sonat Bharti kacheube pui ne perata kesang zai pelung gai la kesang ze government metai ge pa ne samkat chitau gai de lei ze sa lei. Sonat Bharti kacheube pui ne sa ze penui ne aiki ga ze pebâm kecham kechambe ge nta ra tat che zai chirun mak ze Olympic ge nta ra tat lu ze medal duiwangbe leine governmentme du lu dai kam ne lau ze kacheu lei. Zai Sonat Bharti kacheube pui ne sa ze medal ramme governmentme lu kam lau zai anui zane nta du nta ta gu da zai practice du tew ta gu de lei ze sa lei. Pelam zane Jantar Mantar ge penui ne aiti ga ze protest tew ze chige kezau ze kebuak ze bambibe du ze ziemmena kekieme ningchi mak zai anui ram dei India kedei gu governmentme ningchi makbe ziegene wrestlerme ramme penui lung du tew kan tew de lei ze sa lei. Nzimai tingnai mikpui ge Jammu and Kashmir ge India sipaime gu helicopter crash tew de lei ze sa lei. Zai chige helicopter crash tewbe ge mina hangchumme chu ku lei ze sa zai chige crash tewkeu gai dadege hangkatpeu bam â ne chuna ria kachangbe chichang mak che lamui re lei ze kacheu lei kagene hangna ne kahezam de lei ze sa lei. Chige Kishtwar ge helicopter crash tewbe bam ge rescue teamme dage kû gaibe ze chunage chige wangchang gai lu ze rescue tew ze lamui lei ze marasampaume ne pau gai de lei. Jammu and Kashmir Baramulla benai Kupwara District ge nzimai kunta kangkai medai lungki gene anui ram dei India kedei gu sipaime benai anui ram dei India kedei gu Jammu and Kashmir Policeme hero lu ze search operation tew gaibe ge pebâm kecham kecham Baramulla benai Kupwara District gene nam sipaime mina hang medaime dage kapkeu gai de lei ze sa lei. Marasampaume ne pau gai ze mangkapaume ne pau gai ze chige nam sipaime ramme keleu pa kakdaibe ziegene anui ram dei India kedei gu policeme nai a anui ram dei India kedei gu Indian Armyme hero lu ze search operation tewbe ge nzimai kunta kangkai medai lungki gene nam sipaime mina hang medaime dage Baramulla benai a Kupwara District pebâm kecham kecham gene penui du ze kapkeu gai kedai de lei ze sa lei. Ndamai kepeikeu zi 3 kum 2023 tingmai ge YouTuber di kakesangbe peu Uttarakhand Dehradun ge bambe peu Agastya Chauhan kacheube peu ze pa keringbe sau gai di de lei ze sa lei. Marasampaume ne pau gai ze mangkapaume ne pau gaibe sai sui ze YouTuber di kakesangbe peu Agastya Chauhan kacheube peu ze film shooting tew ra tatbe gene bike tei lu ze bike gu speed 300 speed ge teibeibe gene gari mpui ntai ge gi gai lu ze chigene accident tew ze pa keringbe ze sau gai di de lei ze sa lei. Zai Agastya Chauhan kacheube peu ze Uttarakhand State Dehradun ge bam kau lei ze sa zai pa ze rider gumbe tew ru ze YouTuber di kakesang kau lei ze sa lei. Pa keringbe sau gai dibe ge Uttarakhand State ge mina kekiebe ne pe gu fans kekiebe ne penui lungsia zai penui suisia ze chunage social media ge viral kesang ze lamui lei. Rajasthan State Ajmer ge pena heleumpui du pepui benai a pena rahangpeu ne tewchat lu ze hedui sungbe ge hedui ge tuâ gai ni de lei ze sa lei. Zai chige tuâ gai nibe chângge langchum langmedai ne châng dege policebe ne chidau lu ze chige kemat wangbe luage pepui benai pena rahangpeu ne chi heleumpui du ze tewchat ni de lei ze sa lei. Zai chi heleumpui du pepui benai pena rahangpeu ne tewchatbe lam zane chi heleumpui pa keringbe sau gai dibe pui ne meramme rahangme dage phone gene mpau paube ziegene tewchat ni de lei ze sa lei. Zai pa keringbe tew ngga nibe sai sui ze pepui benai a pena rahangpeu dage policeme ne tui gai lu ze kebang ki ge bang ra hangge teitat di de lei ze sa lei. Chige heleumpui pa keringbe sau gai dibe pui du ze postmortem tew ra hangge policeme ne hereuki langtuâ ne lei. Mai kepeikeu zie 5 kum 2023 keringmai hechu gu Zeme News karchibe rasam mangka zane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze video share tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Pi gai zai ngking gai nime lei ze tundi de lei.